Ó mor adúijja Rohingya baf báiyain, só ze zahar modde niki mas gussú hái no farer, aijja hé zahar modde gussú diya né bákka diye, añárar mozlum Rohingya maa boinnainore, hodún síyor fuain, hodún etim fuain, hodún masum fuain. Só ki cúndor gorí hár. Aijja añí Nur Kamale ekzone hábaiyum buli hotá nái. Onoráo kucíc goró, onoráo himmot goró, onoráo sailé hábai faribá. Please video share goró, fottí uggwá Rohingyar hañsé, foicá ola ókkolor hañsé foóñsai fain, endilla mozlum maa boinnainore fuainore hána ókkol hábabolla. Uggwá thiañ din hána dibolla, añí aijja hána ibá cúru goijjí. Hás gorí de asé, iín hána iín enti fair honti. Edún maincóre hoór dir, hána dir, thiañ dir, iín fair honti hoilé, hát duriya faidde. Zibá niki uggwá Indiyar mazé uggwá hát kaçá Nur Kamal bóli hoó, zibá uggwá mastor Nur Kamal asé. Macállah, ibár kucíc dóri añí kula hamot diya. Kemfor mazé mastor Nur Kamalor kucíc lóire, eén ekkán ham nái de, ze honó ekkán ham no de héndilla nái. Ki maiyafuain biya diya, ki gorib gondare hasfatal loi za, ki de asé faik diya, ki madrasa bani diya, ki hefzohana bani diya, ki moktob bani diya. Mutamuti kemfor mazé Rohingya mozlumor kemfor mazé eén ekkán cis nái de, ze cis niki Nur Kamalor kucíc dóriya fana de, endilla ekkán cis nái. Macállah, aijja hás gorí Indiyar mazé zibá niki mastor Nur Kamal sáb asé, ibár kucíc dóriya, ar uggwá boin de asé, Amerikat tákiyóre, nizor zamai wa moloi sáb entekal ói giyé goi, íbar isale sóob olla de, fuaindor fuaindor elóm torkilla, fuaindor hayat tola dilla, íbar mal doulotor mazé borkot de fán. Aijja zibá niki añár boine hána diba, hána goijjé, aijja hás gorí de asé, añí de asé, añár boinor hána bar cúru goijjí. Macállah, zendilla niki dil kúli diyé, añár boine zendilla niki dil kúli diyé, aijja híba kiyá ói, añí fuaindore, hotoddur fuaindore, 300-400 fuaindore hána hábai de, cúndor óiye. Aijja musolman hás gorí Rohingya báiyain, onorattú dekí dekí kin goron sá, aijja uggwá maiyafua óiye, edún fuaindore bóle hána diba ze mori, báiyain só aijja gorí gonda fuain ókkol, Rohingya mozlum fuain ókkol, hodún fuainde hána hár. Meherbani gorí añár boinore hoódde, añí hána wá cúru goijjí, meherbani gorí onora, onora ekka hána wá ekka sóo. Só báiyain, hoduggún gura fuain. Ere masum fuaindor yá gura gara fuaindor dil kúci goille Allah ye asé, manúic íbare kúci goríbo. Tóile ó mor báiyain, ó hotá gán hoitó sómot de, aijja só, ze zahar mazé gussú no mile, hé zahar mazé gussú diyóre fuainna bákka de, hondilla kúci. Ítara ruiye dua goríbo. Onoráo de asé endilla hána ókkol hábabolla kucíc ókkol goró, incállah onoráo hána ókkol hábai faribá. Ar ekkán ó hotá hoómot de endilla hána hábaito mone hoó de dekíle, ze moloi sáb video mazé deikká onora, e moloi sáb íbar lombor zibá ottú asé íba, iyór mazé kontak gorí ono 100, 50 zon, 1000, 500 endilla maincóre hána ókkol hábai faribá. Toi mor adúijja Rohingya baf báiyain, endilla ham mazé beci borfot de Allah ye, beci de asé musibotottú basai raké, endilla ekkán ham fottí zone goríbolla kucíc ókkol goró. Please onora video gán share goró, age zai ene de asé honó uggwá báiye dekí ene, bái híba de asé endilla, mane ki gura fuaindor dua ókkol loi fare fain, endilla gura fuaindore hána ókkol hábai fare fain. Mor báiyain, iín táa bode duniyar mazé ar kessú no tákibo, háliya tuñí mori zaile goi, tuáñre fúañti de asé, e ziín niki dinor ham ókkol, ebadotor ham ókkol goijjó, hín fúañti zaibo de. Tuáñr fúañti e duc gom hoór de dibolla de asé, mane ki, no faribó. Hétolla mor báiyain, ziíne niki bála ham gorór, bála ham gorát táko, maincé tuáñrare bura etek goríbo, etek goillé de asé tuáñra bála ham no felaiyó, gorát táko. Assalamu alaikum.